Mhardar Anon Teron, Deithortu Rongbonghat atovar sand gravel kethokpon. Pini Paipai niphai 21 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station kaparlo, Deithortu Rongbonghat atovar Mhardar Anondo Teron sand gravel kethok asai kedengpon. Lasonsi Deithor areas along ke Mhardar do-o sitame klem abang avedet ajoksi nelisi batai batai lo keklempon nang. Deithor Police Station OC sitame Mhardar an aphan order pilo, sita klem abang avedet ajoksi nelisi klemponlo. Sitame neli ke an akethe arat kali, Rensing Songja atumsi kelang, sita rat atum kedam kevang mesen nangji pusi neli ke labangso atovar kaselampon. Lake dumper dam nangchotji kali, gari so an kedam-un nangji pusi Anondo Teron pen pherangke athengno ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Sar abang enang pinkhat kave he. Sitame isi abang ruling sorkar alongsi baduta dopetlo. Apot konane EM sar pali damtong thekthe adim pusitame ilitum tame, Mhardar atum tame bujidun rai sita henoneji. Athe isarpi isarbura jongsi klemtong thekthe putangte asomar atum ta klemdunde ta henoneji ma pusi mathadun do. Lasi alangli nangpinkhat ke sita pinkhat thek ta soselo. Athe labangso sorkar alongsi dodunlo pusi mathadamlo lapen OC sar aphanta choro nangji, OC sar pen ta songsi chingvai thu. Tangte nangli muhet ta meaning jelo, Mhardar atum ka. Government aphan kelang nangji, kepi nangji, paklem nangji, lason ta lang damji pusitame halabangso monit, ne monit alongsi kedo kali puta alangli sitame dak chelangdunji avarsai ta do. Lapen hala keklembom non, je Mhardar angbong sitame ahin kaprek pen le kelong income ta kalilo, kaprek a-period along le kelongdun ta kalilo pen mathara EM le pinkhat ke sitame non son la ilitum along kedo-an a-Mhardar atum sitame matharai ra klemlote rat aphan ta kejoi dopo pusi neli mathadun. Tangte nangli ke, Pen ke nithom, nithom mane arni ke soselo he, neli part thom klemlo. 15 August aphrang sitame ako OC sar nangputhotlo, 14 arni neli haso dak ta klemlo, haso arni ke neli media along ta pipe he. Phapedetlo sitame anuttin ta ason ta chininedetlo apot. Chininedet ason nangnaklo apot pini abangke thek thekthe pu aphan kali, ethe ba sita rat aphan ba Mhardar angbong aphan so keklem kedam chetoi aphan message pi ingtungduk amatsi neli nanglitum angno arjap nangkoklo. Neli men abangke pini ke rong ke Nondo ta pulo, Anondo ta pulo, ako pini documents along Anon Teron pusi neli. Neli Arlongju pen vanglo, dak Hanboka nangkejui. Kalang di. Ante nangli kaita vangbom ma labangso tovar? Vangbomlo he. Ante tovar kehingno theklong di? Oh, theklonglo. Ta ko-an siksak lo tangte? Siksak olo nge non jo la. Ne bhai abang Nondo abangke alangli ke mohor lo, lasi klemponlo, arlong kathokdetlo, ko-an ne kasiksak atum rat aphan rapdetlo. Rat aphan rapdetlo. Mesenlo, ne ta choro kanglo. Hanboka vang puri chelo, ne ta isi nangchethan kanglo, mesenlo. Mesenlo ti. Eke alangli Arlongju anat ta, arlong lo kesan ta Arlongju anat ta alangli si sengver thokdetlo. Thokdetlo. Alangliphan ne choropiklo. Arlongju anat anta alangli si thokdetlo. Sita PW asor ta langle, kote ta langle, non arlong alok kesan anta alangli ke Arlongju ta bonaidetlo. Bonaidetlo. Lason amonit si kenangpo pu ajalo. Anke la alangliphan nanglitum nangli ning arongpiklo di? Arongpiklo, ako ne ta choro kanglo. Choro kanglo. Hala nelitum Arlongju area anta alangli si sengver thokdetlo. Thokdetlo. Nangli men aphan ningje ma? Neli men Dilip Teron pulo.